Aloha ahiahi kākou mai ka piʻina a ka lā i haʻehaʻe ai ka mōʻoluʻolu o Lehua a nā kihi ʻehā o ka honua nei. ʻAnoʻai kākou i kēia lā Sābati. He leo mahalo hoʻi kēia me ka haʻahaʻa o kēia hui no He mau kauā kākou, mākou nā haumāna, nā keiki a ke Akua, a mahalo no ke komo a kipa mai iā mākou ma ke kula Kāpaki. A ua nani a maikaʻi ka ʻikena a ka hoʻolohe ʻana i ka hoʻohanohano ʻana i ko kākou ʻōlelo makuahine i kēia mahina, ʻo ia hoʻi ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi. Hoʻokahi lā i koe o kēia mahina, a nui ko mākou mahalo um, no i hiki iā mākou ke ke aʻo aku a aʻo mai e pili ana i ka Haku a me ka Makua mau loa ma o ka ʻōlelo o ko kākou kūpuna. Um, no laila, e hoʻomaka kākou i kēia papa. A uh, na Ahulani e pule wehe i ke ahiahi. Mahalo. E pule kākou. E ke Akua mana loa i loko o ka lani, eia kā, ma, kā ʻoukou, kāu mau um, keiki um, e hui ana no ka hoʻoikaika a ka hoʻoholomua o ko mākou um, hana ma ka honua nei i, i hiki iā mākou ke um, hele a kokoke aku iā ʻoe. A e ʻoluʻolu e ke Akua e pōmaikaʻi mai iā mākou um, i ke aʻo ʻana i kēia lā, a i hiki iā mākou ke aʻo kūpono me ka ʻoiaʻiʻo, a, a e ʻoluʻolu e pā mai kou ʻUhane ma luna o mākou. A e ʻoluʻolu e ke Akua e pōmaikaʻi kāu mau keiki ma, ma ka honua nei. A keu hoʻi um, lākou ala um, i loko nō o ka pilikia o ke kaua. E ʻoluʻolu, e mālama, a e hoʻouna i kou aloha. Um, e ʻoluʻolu e pōmaikaʻi um, iā Pōmaikaʻi um, i hiki iā ia ke aʻo mai um, me ka ʻuhane a me ka, a me ka me ke aloha. A eia kā mākou pule ma ka inoa o kāu keiki hiwahiwa ʻo Iesū. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo nui e Ahu no ka pule ʻana i kēia pō ahiahi. Ma neʻi nō ma Utah ahiahi. A laila, nui nā pōmaikaʻi, pōmaikaʻi ʻia mākou i ka hoʻolohe ʻana i ke aʻo ʻana mai o Pōmaikaʻi Perry. Eia nō kou manawa, Tita. Mahalo. Aloha kākou. Ah. Okay. No laila. Um, ʻo kēia ka pule ʻumi. Um, a mai ka puke ʻo Kinohi, nā mokuna 28 i ke 33. A no laila, ʻo kēia nā manaʻo nui o kēia mau, um, o kēia pule, a ka haʻawina o kēia pule, ʻo ia hoʻi, he ʻoiaʻiʻo ma ʻaneʻi nō ʻo Iēhova. Um, a pili kēia i nā kekahi mau um, kekahi mau manawa, ʻelua manawa uh, ma ka wao nahele, a uh, ua pōmaikaʻi ʻo Iakoba uh, ma ia mau manawa ʻelua, a uh, ʻike ʻo ia, aia nō ʻo Iēhova, aia nō ke Akua me ia um, ma nā wā like ʻole, ma nā wahi like ʻole, uh, i loko o ka wao nahele, um, uh, ʻae, nā wahi like ʻole. Um, no laila, pili i ka, kona moeʻuhane ʻana, um, i ka pili, i ke ala, e pili ana i ke alahaka. A laila, ka manawa ʻelua ma ka hui hou ʻana me kona kuaʻana ʻo ʻEsau. Um, no laila, e noʻonoʻo kākou, aia paha kākou ma nā waonahele like ʻole um, o ko kākou ola. A pono ke kōkua, pono ka hoʻopōmaikaʻi paha. A i loko nō o ia mau pilikia, nā pōʻaiapili like ʻole, um, he ʻoiaʻiʻo, aia nō ma ʻaneʻi nō ʻo Iēhova, aia nō ʻo Iēhova me kākou ma nā wā like ʻole. ʻO ia ka manaʻo nui i kēia, uh, o kēia pule. No laila, e hoʻomaka ana me kēia, um, kēia māhele, aia nā pōmaikaʻi o ʻAberahama, ʻAberahama ma ka hale laʻa. A pili kēia i ka mokuna 28, a laila 29, mokuna um, paukū ʻekahi ka 18. A pili kēia i ko uh, Iakoba hele ʻana i ka ʻāina o kona makuahine, ua, kau, ua kauoha ʻia ʻo ia um, e hele e ʻimi i wahine. Um, akā ma Kaʻana, ʻaʻole, ʻaʻole i kūpono nā wāhine ma laila. No laila, um, kauoha ʻia ʻo ia e hele i ka ʻāina o kona makuahine e ʻimi i wahine kūpono uh, ma laila. No laila, ma kona hele ʻana, uh, kū ʻo ia ma kēia wahi, uh, hiamoe ʻo ia uh, ma ia pō, a uh, loaʻa kekahi hihiʻo, he moeʻuhane, a uh, aia nō ma kēia mau paukū 12 i ka 16. A inā hiki i kekahi ke heluhelu kēia mau paukū. A hiki iaʻu ke heluhelu. ʻAe, mahalo. Paukū 12. Moe ihola ia i ka ʻuhane, aia hoʻi, kū maila kekahi alahaka ma luna o ka honua, a hiki akula kona wēlau i ka lani. Aia hoʻi, ua ʻikea nā ʻānela o ke Akua i ka piʻi ʻana aʻe a i ka iho ʻana mai ma luna o ka haka. Aia hoʻi, kū maila ʻo Iēhova ma luna aʻe o ka haka, ʻī maila, ʻO wau nō Iēhova, ke Akua o ʻAbelehema ʻo kou kupuna kāne, a ke Akua o ʻIsaʻaka, a hāʻawi aku nō au i ka ʻāina āu e moe iho ai nou, a no kāu poʻe mamo. A e like auaneʻi ka nui o kāu poʻe mamo me ka lepo o ka honua, a e pālahalaha aʻe ana ʻoe i ke komohana, ka hikina, i ke kūkulu ʻākau a i ke kūkulu hema, iā ʻoe nō a i kāu poʻe mamo, a hoʻopōmaikaʻi ai nā ʻohana a pau o ka honua. Aia hoʻi, me, me ʻoe nō wau, a e mālama auaneʻi iā ʻoe i nā wahi a pau āu e hele ai, a e hoʻihoʻi mai nō wau iā ʻoe i kēia ʻāina, no ka mea, ʻaʻole au e haʻalele iā ʻoe a pau i ka hana ʻia e aʻu ka mea aʻu i ʻōlelo aku ai iā ʻoe. Ala aʻela ʻo Iakoba mai kona hiamoe ʻana, ʻī ihola ia, He ʻoiaʻiʻo, ma ʻaneʻi nō ʻo, ma ʻaneʻi nō ʻo Iēhova, ʻaʻole naʻe au i ʻike. Mahalo e Lono ka heluhelu ʻana. Um, ʻae, no laila, eia kekahi mau nīnau. Um, pehea i pili ai kēia moeʻuhane i ka, ka hale laʻa? Nā mea i loko o ka kona moeʻuhane, um, kēlā alahaka, nā ʻānela, pehea um, ko ʻoukou manaʻo? A laila, i pakuʻi i kēlā nīnau, um, pehea i pili ai nā pōmaikaʻi um, mai ka hale laʻa me kēia moeʻuhane, a, a laila nā pelika āu i hana ai ma ka hale laʻa. Um, nā mea, ʻae, no laila, he nīnau laulā kēia pili i ka hale laʻa a me kona pili um, i kēia moeʻuhane. Ke noʻonoʻo nei wau uh, i kēlā alahaka uh, ma ke kiʻi kekahi. A ma uh, pehea i pili ai ia moe ʻuhane i ka hale laʻa. Uh, ke noʻonoʻo nei wau no nā pelika a me nā ʻanuʻu. A he, he mau ʻanuʻu ia e kūkulu ʻia ana kekahi ma luna o kekahi. A no laila, inā a, ʻae, a he, no laila, ke noʻonoʻo nei wau me, me kēlā alahaka, a he kahua o la, ko, ko lalo, a ke kūkulu ʻia a paʻa, a laila he mea hou aʻe. A pēlā kākou e aʻo ai ma ma kēia au nei kekahi, a he laina ma luna o ka laina, a e e aʻo ana i nā mea a paʻa kēlā e aʻo i kekahi mea i ʻoi aku kona ʻaʻole a he aha kēlā a poina wau i ka ka huaʻōlelo akā i ʻoi aku kona mana paha. ʻAe, no laila, ʻo ia, ʻo ia kaʻu e noʻonoʻo nei no kēlā nīnau. Um, I koʻu heluhelu ʻana, um, like, ʻano kāhāhā ʻo Iakoba uh, no ka mea ma, ma kona moeʻuhane i ʻike ai ʻo ia, ʻae, aia nō ʻo Iēhova ma ʻaneʻi. A ma hea lā ʻo Iēhova ma ka honua nei? Um, aia ʻo ia ma ka hale laʻa. Um, A hoʻopuka ʻo Iakoba, ʻO ka hale wale nō kēia no ke Akua, ʻo ka ʻīpuka hoʻi kēia o ka lani. A hoʻopili wau me kēia kiʻi nei kekahi, um, ma kēlā wā, aia paha ʻo Iakoba i uka, ʻaʻole wau ʻike ma kēia inā aia ʻo ia ma ka mauna, akā, ua walaʻau kākou, hele nā kāula i uka, A ma, ma ʻaneʻi, ma, ma kēia au, hele kākou i ka hale laʻa. Um, a ua lohe wau um, mai nā alakaʻi o ka hale pule, um, i loko nō o nā hale laʻa, kahi hemolele. I lawa ka hemolele no, no Iesū e hehi ai ma ka honua nei. No laila, um, a i koʻu manaʻo, ua kipa mai, ua kipa mai ke Akua me kāna keiki i nā hale laʻa a pau um, e kū ana ma ka honua i kēia manawa. No laila, um, ʻo ia nō ka hale laʻa, he hale laʻa a lawa kona laʻa e, e, um, e ʻike paha, e ʻike paha kākou iā iā lāua, ʻaʻole wau ʻike akā ʻike wau he nani, nani kēlā laʻa, nani kēlā hale a um, e like me kā Keliʻikanoe o nā pelika a kākou e hana ai i loko o ia hale, um, ʻo ia hoʻi ka ʻīpuka, or ʻo ia hoʻi nā, nā mea e e komo ai kākou ma ka ʻīpuka ke mākaukau kākou e piʻi kēlā, um, kēlā alahaka. No laila, nani. Mahalo iā ʻolua i ko ʻolua manaʻo. Mamake wau e hoʻopili pū i koʻu manaʻo me ʻolua, a me ko ʻolua manaʻo. A he ʻano kuanaʻike hou aʻe kēia, no ka mea, ua moe ʻo ia ma ka wao nahele i kona huakaʻi ʻana e hoʻi i ka ʻāina. A hoʻomaopopo ʻoukou ke ʻano o ka uluna āna i hoʻohana ai no ka moe ʻana, he pōhaku. No laila, ʻo wai ʻo Iesū? ʻO Iēhova, ua kapa ʻia ʻo ia ka pōhaku, eh? Ka pōhaku o ka lani. No laila, ke alahaka, he aha kēia mea e hoʻohālikelike ʻia nei? ʻO ia hoʻi ka piʻi ʻana aʻe o ke kanaka e hoʻi hou i ka poli o ke Akua. No laila, inā komo ʻoe i loko o ka hale laʻa, hoʻomaka ʻoe ma ka papahele, he ma ka honua, a laila piʻi aʻe ʻoe i kēlā me kēia lumi a hiki i ke ka lumi kiʻekiʻe. No laila, he mau ʻānuʻu kēia e hoʻohālike ʻia nei ka mana a ke Akua, a ʻaʻole hiki iā kākou ke poina i a ka ke kupuna kāne o Iakoba, ʻo ia hoʻi ʻo ʻAbelehema, a he aha ka pōmaikaʻi a ke Akua i hoʻohiki ai, ʻo ia hoʻi e hoʻomāhuahua ʻia ana. kāu mau poʻe keiki i mau lāhui kanaka, yeah, i loko o kēia, mai kēia mua aku. No laila, ʻo Iakoba ka moʻopuna a ʻAbelehema, ʻo kona makua kāne ʻo ʻIsaʻaka, a laila, i kekahi lā e hoʻolilo ʻia ana kona inoa ʻo Iakoba a i ʻIseraʻela. A ʻo ʻIseraʻela, ma laila, mai laila mai ka hale o ʻIseraʻela me nā lālā he 12, nā lāhui he 12 mau keiki kāne kāna, a pēia nō i māhuahua aʻe ai, a e ʻike ana kākou ma hope no kēia mau mea, no kēia mau keiki kāne a me nā pōmaikaʻi a, a lākou. Akā, no ka manawa, he nani nō ka ʻike ʻana i kēia moeʻuhane a ʻoiai he mau poʻe kanaka kākou, hiki ke ʻike ʻia ke kaona, yeah, ke kaona o kēia mau mea i loko o ka moeʻuhane. Yeah, mahalo. Mahalo nui no kēlā mau manaʻo. Um, a no ka hāpai ʻana, uh, aia nō ʻo, ʻo, aia nō ʻo ia ma ka wao nahele, ʻaʻole ma ka mauna, a ʻo ia ke kumu o kona pūʻiwa ma ke ala ʻana, oh, aia nō ʻo Iēhova ma ʻaneʻi, ʻaʻole ia he wahi laʻa, akā, a ʻike ʻo ia, oh, aia nō ʻo ia me aʻu ma nā wahi like ʻole. No laila, um, ʻo ia kekahi mea, a laila, a mahalo e Lono ka hāpai ʻana no ka hoʻomāhuahua ʻana o um, ka poʻe o ʻAberahama um, no ka mea ʻo ia nō kēia moʻolelo, ka, ka māhele ʻelua o kēia um, haʻawina. Um, pili i kēia moʻolelo hoihoi. um, pili iā Rahela a me Lea. Um, a ʻo ka manaʻo nui, hoʻomanaʻo ke Akua iaʻu ma koʻu wā pōpilikia. Um, no laila, ʻo ka moʻolelo pōkole, hele ʻo ia, ʻike ʻo ia iā Rahela, a aloha nui ʻo ia iā ia. A makemake e lilo ʻo Rahela i wahine nāna. A no laila, noi ʻo ia i ka makua kāne, ʻōlelo ka makua kāne, a pono ʻoe hana ʻehiku makahiki, a laila hiki ke male i kaʻu, kaʻu kaikamahine. Hana ʻo ia no ʻehiku makahiki, a ma muli o ke aloha nui, a ʻōlelo ʻia ma ka moʻolelo me he mea lā, he hoʻokahi lā wale nō kēlā mau makahiki ʻehiku. A me kēlā ka ʻehiku makahiki, ʻoiai aloha nui ʻo ia iā Rahela. ʻAʻole hiki ke kali a male ʻo ia. Uh, eia naʻe ma ka pō male, uh, ʻano hana ʻino, ʻaʻole hana ʻino, akā ua pilikia a um, ʻaʻole ʻo ia i male iā Rahela, male ʻo ia iā Lea. ʻAʻole ʻo ia ʻike a i ke kakahiaka, um, no laila, ua male nō ʻo ia. A laila ʻike ʻo ia, a ʻauē, ʻaʻole kēlā kaʻu koʻu makemake. Um, no laila, uh, ʻōlelo ka makua kāne, o ʻaʻole hiki ke male ke kaikaina, pono e male ka ka, um, ka mua. ʻEā, a laila hiki ke male iā Rahela. No laila, hana hou ʻo ia ʻehiku hou makahiki no Rahela. A laila male ʻo ia a ʻike ʻo Rahela a like me nā kūpuna o Iakoba, um, ʻike ʻo ia i ka ka huaʻōlelo, um, ka hiki ʻole um, ke hāpai, um, ʻaʻole hiki ke hānau keiki. Akā, ʻo kona kuaʻana, nui nā keiki, a ʻehā keiki mai ke kuaʻana, a no laila, liʻuluʻu ʻo Rahela, a laila, loaʻa kekahi mau pili i nā, ʻale, he aha ka huaʻōlelo, nā handmaids, um, A loaʻa nā keiki, no laila loaʻa ʻeiwa keiki, o ʻumi keiki, uh, mai iā Lea a me ʻelua wahine ʻē aʻe. Um, akā, pule mau ʻo Rāhela, a laila loaʻa nō ʻo uh, Iosepa. Um, a ma hope o Iosepa loaʻa um, ke keiki ʻē aʻe. Uh, akā, ʻo ka manaʻo nui o kēia mea, um, lohe ke Akua i ko kākou pule, akā ma kona akamai, ʻaʻole hāʻawi ʻia ko kākou makemake um, e like me kēlā, kekahi manawa, ʻeā, pono, pono e kali, pono e hoʻomanawanui, um, pono e paulele, e paulele i ke Akua i kona wā, um, a ʻae, no laila, um, ʻo ka, ʻo ke, ka nīnau, ua ho, hoʻomanaʻo paha ke Akua iā ʻoe ma kou wā pōpilikia. A inā hiki makemake kekahi e hāpai i kekahi manaʻo no kēia, ka hoʻomanaʻo ʻana o ke Akua iā ʻoe ma kou wā pōpilikia, a i ʻole kekahi moʻolelo pili i kou makemake nui, kou ʻiʻini nui, akā ʻaʻole hāʻawi ʻia ma kēlā manawa, ua pono paha ʻoe e kali, a he mau manaʻo paha ko kekahi. He manaʻo koʻu. Um, you know, a aʻo mākou, a hoʻolohe mākou i kēlā paukū um, i nā kīkēkē a e pane ʻia ana. Um, ʻano paʻakikī kekahi manawa, uh, ʻoiai ʻaʻole pane koke. Uh, ka hapanui o ka manawa he mau um, kānaka mākou a ʻaʻohe ahonui. Um, iaʻu i loko o ka wā um, kaʻawale ke kino ma waena o māua ʻo kaʻu kāne, um, he wā, pa, he wā paʻakikī nō hoʻi a hiki ke, ua kuhihewa wau paha, ʻaʻole kuhihewa akā ua namu, ʻeā, ua namu wau i ke Akua no ke aha, no ke aha, no ke aha. A lōʻihi ka manawa a pēlā aku. A laila, um, iā māua ʻo kaʻu kāne i walaʻau ma ke kelepona i ka pō nei, um, ʻike mākou i nā pōmaikaʻi i pōmaikaʻi ʻia, ʻaʻole mākou i noi no kēlā mau mea, ʻo ko mākou makemake ʻokoʻa. Um, akā, ma hope o ka manawa lōʻihi, a hiki ke ʻike kekahi ʻano hua ʻokoʻa, akā he mau hua pōmaikaʻi kekahi. Um, a mau nō, mau nō ke kali ʻana ma kēia wā um, e ʻike i ka nā pōmaikaʻi like ʻole a ʻo ka haʻawina i kēia wā kaʻawale, ʻo ia hoʻi ka hoʻomanawanui. ʻO ia paha ka haʻawina ʻo ia paha ka makemake a ke Akua iā māua e aʻo, ʻo ia hoʻi ka hoʻomanawanui. Um, ʻoi aku ka nui o ke ahonui o kaʻu kāne ma mua oʻu, a no ka mea paulele ʻo ia i ke Akua, a ʻo wau ka mea ʻano kūʻē, a pōpali, pō, poʻopilikia, akā, um, i kekahi manawa, akaaka wau no ka mea ua nānā wau i kekahi kiʻiʻoniʻoni a nā um, ʻo wai kona inoa Madea. Um, you know, nānā wau no ka ʻakaʻaka, akā i loko o kēlā ʻano kiʻiʻoniʻoni, ʻano hana, hana keaka, ua kū ka moʻolelo a ua hoʻomaka ʻo Madea e walaʻau e pili ana i nā pōmaikaʻi a ke Akua. A i loko o kēlā mea, uh, ua hoʻomanaʻo mai iaʻu, uh, pono e hoʻomanawanui. ʻAe, hiki ke kīkēkē a na ke Akua e pane, akā pono e hoʻomanaʻo, ʻaʻole ia e pane. ʻAʻole ia. I pane koke, akā ʻaʻole paha ia ko mākou makemake, ʻo ka mea nui ʻo ia ka mea kūpono no mākou. ʻO ia wale nō. Mahalo. Okay. Hoʻomau kākou. ʻO kēia ka mahele hope. A hiki i ka Haku ke kōkua ma nā wā pilikia ma ko kākou ʻohana. A puni kēia i nā mokuna 32 i ke 33. A ʻo kēia ka wā e a, hoʻi ai ʻo Iakoba i Kaʻana i kona, kona ʻāina um, me kāna ʻohana. A ma ka hoʻi ʻana, ua ʻike ʻo ia, ua lohe ʻo ia e, e uh, mea, aia ʻo ʻEsau, kona kuaʻana, me 400 kanaka, a ʻaʻole ua mea, komo ka makaʻu i loko ona, no ka mea manaʻo ʻo ia mau nō ka ka huhū o ʻEsau iā ia, a e pilikia ana kāna ʻohana. Um, no laila, hana ʻo ia, hoʻokaʻawale ʻo ia i kona, kāna ʻohana ma ʻelua hui, a inā pilikia kekahi, e haʻalele kekahi, a, a laila, pule ʻo ia a, i ke Akua, a pule ʻo ia no, no ke kōkua. A noi ʻo ia um, i kōkua ma kēia pilikia ʻohana, kēia pilikia nui, a me ʻEsau kona kuaʻana. A ma ia wā, um, kōkua nō ke Akua, kōkua nō ʻo Iesū um, i kēia mau, uh, i kēia ʻohana, kēia pilina ʻohana. A ma ka hui ʻana o lāua, a hāʻawi, hāʻawi ʻo Iakoba i kekahi mau makana, a noi ʻo ia i i noi ʻo ia i kona kuaʻana e kala iā ia. Um, a puliki lāua, a ua pau, pau ka pilikia ma waena o lāua. A he mau makahiki, 20 paha makahiki, um, kēia kaʻawale ʻana o, o, o nā, um, nā palala. A no laila, eia kekahi nīnau, he aha ke kalana, ke kala ʻana? Um, pehea e kōkua ai ka Haku ma ka hoʻoponopono ʻana i nā pilina ʻohana? A i ka pule aku nei, a ua nānā mākou koʻu ʻohana uh, i kekahi fireside me uh, Andrea Tupola. A ua hāpai ʻo ia i kēia i kēia mea. Ua, ua nīnau ʻia ʻo ia, pehea ʻoe ma kou kūlana e kala ai i nā kānaka uh, you know, huhū nā kānaka iā ʻoe, a pehea ʻoe e holomua ai. A ʻōlelo ʻo ia i kekahi mea a pā koke koʻu naʻau. ʻŌlelo ʻo ia, um, forgiveness is not a gift that you give to someone, it's who you become. And uh, ʻo kona manaʻo, pono kākou e, e kala i nā kānaka a uh, i loko o kā mākou mau hana. A, a no ke Akua, no Iesū ma ka um, kēlā kuleana e mālama i nā pilikia, a no kākou ke kuleana e hoʻokuʻu. Um, a. Ua pā koʻu naʻau i kēlā, keu hoʻi kēia, uh, kēia moʻolelo o nā o ke kaikaina me ke kuaʻana, ka pili, ka pilikia ma ka ʻohana, a uh, loaʻa nō kēlā mau pilikia me aʻu, me koʻu kaikuaʻana, um, a pono e, pono ke kōkua mai ke Akua, mai ka Haku, um, ma ka hoʻoponopono ʻana i kēlā, kēlā mau mea, ʻeā? A no laila, he mau manaʻo paha ko kekahi no kēia mau nīnau, he aha ke kalana, a pehea e kōkua ai ka Haku ma ka hoʻoponopono ʻana i nā pilina ʻohana. E hoʻopuka ana wau i kuʻu manaʻo me ka noʻonoʻo nui ʻole. No ka mea, he, he moʻolelo, pehea lā e ʻōlelo ai, he, he moʻolelo kēia e hōʻike ana i ke aloha nui o ka Haku. No ka mea, he, he manawa lōʻihi, he 20 makahiki ka lōʻihi o ko lāua hui kino ʻana. A ʻo, ʻo ʻEsau ke kaikuaʻana, nona ka pōmaikaʻi, ka, ka pōmaikaʻi i hoʻohiki ʻia. A i kona nānā ʻana i kona kaikaina, holo wikiwiki ʻo ia, holo ʻāwīwī ʻo ia e pūliki kona kaikaina. ʻAʻole kākou ʻike i ka moʻolelo a ʻEsau. A pēia nō ka moʻolelo o kākou a pau loa. ʻAʻole kākou ʻike i ka moʻolelo o kēlā me kēia kanaka. Akā, ʻaʻole hiki ke hoʻokikina ʻia ke kanaka e kala. Nānā aku wau i nā poʻe mākua e aʻo i kā lākou mau poʻe keiki. Ei! Hana hewa kēlā! Hele ʻoe i kēlā kanaka a kala aku iā ia. Mihi ʻoe! Hele ʻoe, kala aku! Auē, pehea lā, ʻaʻole paha kēlā he, he, he mea e ʻapo ai kēlā keiki i ka waiwai o ke kala ʻia ʻana. Akā, ma loko o ka hoʻoponopono, e like me kā kuʻu, kā kuʻu ʻanakē i ʻōlelo ai, kēlā me kēia ahiahi, hui pū ʻākoakoa nō hoʻi ka ʻohana. Laila, wehe me ka pule, heluhelu Paipala, paukū paʻanaʻau, a laila, na ka makua kāne e alakaʻi i ke kūkā kamaʻilio ʻana. A inā he pono e mihi ma waena o lākou, ʻo ia ka manawa kūpono. No laila, e like me ka piʻi ʻana o ka lā a me ka napoʻo ʻana o ka lā, pēlā nō i mālama ai, mālama ʻia ai kēia manaʻo o ka hoʻoponopono. No laila, he hāʻina, he puana nō hoʻi kā kākou o ka poʻe Hawaiʻi no kēia honua nei. ʻAʻole pono kākou e kali he 20 makahiki. Eia nō naʻe, kekahi manawa, e like me ka hana ʻino ʻia ʻana o ke keiki i kona wā kamaliʻi, kona wā kamaliʻi i nā moe ʻuha, he aha kēlā? Moe kolohe ʻia, hana ʻino ʻia ke keiki e kekahi makua, ʻanakē o ʻanaka, ʻalakala, ʻanakala paha. He manawa no ka hoʻoponopono ʻana. Kekahi manawa ʻaʻole hiki iā kākou ke pehea lā, pono e e pule mau i ka Haku, a na ke Akua e hoʻo, e hoʻoponopono a e hoʻo, hoʻopalupalu i kou naʻau i hiki iā ʻoe ke kala aku i kēlā kanaka i hana ʻino iā ʻoe. No laila, he nani nō kēia moʻolelo no ka hōʻike ʻana i ka pōmaikaʻi o kēia hale o ʻIseraʻela. ʻO ka maʻamau, ʻo ka kanaka no waho mai o kēia hale, ke manaʻo nei paha lākou, oh, no ke aha ʻoukou e komo nei i loko o kēia ʻekalasia, i loko o kēia ʻohana, he nui nā pilikia. Akā, i kuʻu manaʻo, inā makemake ʻoe e ʻike i ka nani a ke Akua, pono ʻoe e e hele i ke kai hohonu. Maikaʻi nō hoʻi ka ʻauʻau ʻana i ke kai papaʻu, akā inā mamake ʻoe e ʻike i ka ka ʻoliʻoli, ka hauʻoli nui o ka Haku a me kana ʻeuanelio, he mea kūpono i ka hele ʻana i ke kai hohonu. Mahalo nui e Lono. A ua noʻonoʻo wau no no ka nīnau hope a iaʻu ʻo ʻo ke ʻano kanaka, makemake kēlā ʻano kanaka e mālama i ka ʻeha. A hele a paʻa loa kēlā um, ka naʻau, ka puʻuwai, a ma ka noʻonoʻo ʻana i ka ʻeha, ma ka noʻonoʻo ʻana i ka hana ʻino ʻia, a i koʻu manaʻo, a ʻo ke kōkua mai ka Haku kona aʻo ʻana iā kākou e e kala aku i ka poʻe a pau nona ka nona ke kuleana e e loiloi i ka poʻe a ʻo ko kākou kuleana e kala aku i ka poʻe a pau. Um, a i koʻu manaʻo, a ʻaʻole no ka pilina kanaka wale nō kēlā, no ka pono o, o kākou kēlā, no ka mea, ʻoi aku ka maikaʻi o kākou inā hoʻokuʻu ʻia, a kala ʻia, a, a, a hiki ke holomua, a ʻike, ua ʻike paha kākou a pau, ʻike wau i kēlā uh, holomua i loko o ka, o ke kala ʻana aku i kekahi kanaka. Hele a palupalu ka naʻau a ka puʻuwai a ʻokoʻa ke ʻano o ke kemikala i loko o ko kino a hiki ke noʻonoʻo maikaʻi a holomua, he kupaianaha a i loko o ka paʻakikī o ka hana ʻana, ʻoi, a ʻoi aku ka maikaʻi o ka hana, a iaʻu makemake ke Akua iā kākou e hana pēlā, a ma muli o ka pilina kanaka, akā ma muli o kēlā i loko o kākou kekahi. No laila, iaʻu, pēlā ʻo ia e kōkua iā kākou ma ka hoʻoponopono ʻana. ʻAe, mahalo nui uh, no kēlā mau manaʻo. Um, ʻae, ʻo ia nō ko, uh, ka haʻawina no kēia pule. Uh, mahalo nui no nā manaʻo i hāpai ʻia. Um, ua aʻo nui wau uh, mai kēia, kēia mau uh, mokuna a uh, hoihoi ka moʻokūʻauhau, ka ʻike ʻana i ka moʻokūʻauhau o ka kēlā ka poʻe ʻIseraʻela. A no laila, um, ʻae, ʻaʻole kēlā ma kēia haʻawina, akā aia nō kēlā moʻokūʻauhau i loko o ka mokuna. No laila, maikaʻi nā heluhelu i kēlā, kēlā kekahi. Akā, ʻae, ʻo ia nō koʻu haʻawina no kēia lā. Mahalo nui. Mahalo nui e Pōmaikaʻi no ka haʻawina. ʻAe, pololei, a no kēlā um, haʻawina mahele hope i walaʻau ʻia ma waena o kākou. Um, he paʻakikī ka hoʻomanaʻo ʻana i ka huikala kekahi kekahi ke kalana. A laila, inā he leo paipai paha kēia iā kākou, iā ʻoukou e um, iaʻu e ʻimi i ke ala um, hoʻāʻo e ʻāwīwī no ka mea hiki ke ʻike i kēia wā, kēia au, he, he au hou, hiki ke ʻike ka pilikia nui o ka honua, um, kēia ʻano pilikia kēia manawa e pili ana ke kaua, um, ka hala ʻana o nā ʻohana, o ke kaiāulu, ka, o nā hoa, nā hoa ma koʻu pae makahiki e hala nei, no laila, um, ke kokoke nei ka um, ka wā hiki ke ʻike ka pōkole o kēia wā. He minuke paha, kekona paha i ke akua, akā um, iā mākou, ma ko mākou wā keiki, ʻaʻole mākou noʻonoʻo e pili ana i kēia ʻano mea, akā ʻoiai ulu a lilo i kanaka makua, hiki ke ʻike ka pōkole o ke ola i kēia manawa. No laila, he leo paipai a he leo hoʻomanaʻo aloha nui o ke Akua Iesū iā mākou i loko o nā wahi like ʻole, ʻaʻole pono ia he wahi laʻa. Um, kekahi manawa noʻonoʻo mākou pono e um, maʻemaʻe, pono e maiau, akā ʻaʻole pono. Aia ʻo ke Akua me mākou i loko o ko mākou ola a ma nā wahi like ʻole. A laila, um, inā hiki iā ia ke um, hāʻawi mau kona mōhai a hāʻawi i kona ola no mākou, hiki iā mākou ke kalana, huikala, kalana i nā poʻe i hōʻeha iā mākou. No laila, mai poina ke ke pōkole nei ka manawa a e ʻimi i kou ʻohana i nā pilikia a i ʻole kekahi hoa, ʻaʻole wau ʻike a hoʻāʻo e um, kāpae kou makaʻu, kāpae kou ʻeha, kāpae kou huhū, a huikala aku, a i ʻole e noi i ka huikala kekahi. No laila, mahalo nui e Pōmaikaʻi no kēia haʻawina, no ka hoʻomanaʻo mai iā mākou e pili ana nā mea kūpono. Um, mahalo iā ʻoukou e nā hoa kipa no ke kipa ʻana mai iā mākou. Mahalo no ka hoʻolohe ʻana i kēia mahina ʻōlelo Hawaiʻi kekahi, a ʻaʻole hoʻokahi mahina wale nō ka ʻōlelo Hawaiʻi, aia i loko o ke ola, e ola mau nō ka ʻōlelo Hawaiʻi ma nā mea like ʻole. No laila, ʻo kēia ka hopena o ke kula kāpaki, a mahalo iā Lono no ka pule ʻana no mākou. Pule kākou e ko mākou Makua i loko o ka lani. Nui ko mākou mahalo iā ʻoe e ke Akua no kēia lā Sābati. a mākou i ʻākoakoa ai e kūkā kamaʻilio ʻana no kou ʻEuanelio. Ua aʻo nō hoʻi mākou nā haʻawina like ʻole i loko o kēia mau paukū o ke Kauoha Kahiko. Ke mahalo aku nei mākou iā ʻoe no kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo, ʻo Iēhova, ka mea nāna i kōkua mai a alakaʻi mai iā mākou ko mākou wā kaumaha pōpilikia. I loko o ka wā, i loko o ka wao nahele, nāna nō e hōʻike mai iā mākou kahi e hele aku ai, hoʻomālamalama nō hoʻi ko mākou naue ʻana i mua. Nui ko mākou mahalo iā ʻoe e ke Akua no kēia haʻawina, ʻo ia hoʻi ʻo ka huikala. Ua ʻike nō hoʻi ko mākou poʻe kūpuna i ka waiwai, ke koʻikoʻi o ke kala ʻia ʻana, o ka mihi ʻana kekahi i kekahi. E ʻoluʻolu e ke Akua e hoʻopalupalu mai, e nāu nō e hoʻopalupalu a hoʻomaʻemaʻe ko mākou naʻau i kūpono, e kāpae i ka makaʻu, a e kala aku ko mākou poʻe ʻenemi. E huikala mai ʻoe iaʻu, iā mākou e ke Akua no ko mākou mau hewa, me ko mākou mau hemahema. E hoʻoikaika mai ʻoe iā mākou i loko o ka kēia manawa kūlanalana, kūpikipikiʻō o ke ola kanaka. E ʻoluʻolu e ke Akua e hoʻopōmaikaʻi i nā poʻe ma Lukia, Lukia a me Ukraine. I hoʻi hou ʻia ka maluhia i loko o ko lākou mau naʻau a i loko o ko lākou mau home ma kēia wā e kaua ana. E ʻoluʻolu e ke Akua e hoʻopōmaikaʻi i nā poʻe alakaʻi o ka honua nei i kuʻikahi nō hoʻi mākou i hoʻokahi ʻohana ma kēia wā pōpilikia. A eia kā mākou leo pule nei me ka mahalo ma ka inoa o kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo e Lono. Pule maikaʻi iā kākou. Aloha. Aloha.